makosana ambiri takhati kutsatira bwino zimene zikuchitika ku dziko la South Africa makamaka nkhanza zimene nzika za maiko ena zikumana nazo ku dziko la South Africa posalira dzionesero zimene nzika za dziko la South Africa zikuchita mosogozedwa ndi timagulu ta mavigilantes ngati achina March mosogozedwa ndi Jacinta Zuma komanso Dudula kuphatikiza pamenepo kulinso ti anyamata lina takayetemete kumavuta kwambiri magulu anthu ngati Ngizwe Mchunu achina Mtakati ndi ena otero mmene akumachitira paja kuyambira mwezi wa April chaka chimene cha 2026 kuzafika mwezi uno wa May anthu atakati okumana ndi nkhanza zosiyanasiyana kuno ku South Africa titha kuonanso mmene zikumakhalira mafuteji mmene provoking us. Eh? When are you going home? Yeah, Malawi. Don't make me stupid you. I'm asking you, Who's that one? We are in Malawi. kumaderato ngati Johannesburg, Gauteng, china KwaZulu-Natal nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino mmene zikukhalira makamakaso kwa amene tili ku dziko la South Africa nde tikumaziona zinthu mmene zimakhalira anthu amenewa asokoneza mabizinesi kwambiri kwa amene timapanga mabizinesi ena mu Joburg yemwe timakhala ndi kuti tikuthamangisa ziwiri zitatu ena kumapeza zoti tigwira ntchito kumene malo osiyanasiyana ena timapezeka zona kuti tigwira ntchito mashopu ndi makosana amenewa amabwera ndithu kusekesa mashopu amenewa ngaso halasi ndi kuti mabwana achani ndi zambiri ndithu zosakhala bwino zimene anthu tikumana nazo ku dziko limene la South Africa ndi tikatsata bwinonso magayizi amene wawo akuchita kunenetsa kuti by 30 June wina aliyense apezeke zona kuti watuluka ku dziko lawo kuphatikizanso magayizi amene amapanga rani ma sponsorship ndi zina zotero akuwauza zoti aseke shopu zimenezo akunazo kuti mafundanso sakwana kupanga operate mashopu amene kutengeranso ndi ma documentations yawo zambiri zimene zimuwachitika tinaonanso amene zinakhalira pakati pa ku Durban kuyambira pa 19 May chaka chimene cha 2026 kumeneko nde zinafika poyipa kwambiri motinso kunduna wa Home Affairs anafika pofotokoza kunena kuti akulandiratu mafoni ochuluka kwambiri kuti nzika za dziko la Malawi zikuimba foni kudandaula ndi mmene zinthu zake zikukhalira kuti amafunika thandizo la msangamsanga ena mwina kumafuna repatriation ndi zina zotero naona situation kuti inafika paja posakhala bwino mpaka na kumapezeka zona kuti anthu akufika makosana amene amafika to malocation amene timakhala apart from kumene timagwira ntchito kumafika malocation nde kupezani umakhala kutibula to ndi mashamboko penanso anthu ena kuchekedwa kumene kukhala kugwiritsa ntchito zida zosakhala bwino achina stun guns zomwe zinapangisa zona kuti anthu athawe nyumba zimene amakhala kuthawirato ku polisi ya Durban Central Police Station mweneso takhala tikuona amene zimakhalira kumeneko. Take the pictures. All of the stupid people that are taking pictures, they think we are scared. Oh, look at him. You will end up with my picture in your phone, but you will never do anything. We will see. Hey, 1 day of what? 1 day of what? 1 day of what? 1 day of what? You think you are smart? 1 day of what? Because you feel you killed that innocent boy. Anthu opitirira 200 akhala akugona pa mphepo panja pa police station imeneyo kusakatu uchitetezo kuti mwina akhala ku polisiko atha kutetezeka so timaonanso nkhanza zimene anthu amakhala kumana nazo ku polisiko after ndekuti polisiko yamba kuthamangisa anthu uchani chifukwa anthu ena mapeza zoti tikuimbira a Home Affairs kuti mwina atha kutengapo gawo kulithandiza kutengeranso kuti anthu samapanga operate mabizinesi malo okhala ndekuti anthu amene akuwathamangisa chani so zina zinthu zosakhala bwino upeza zoti anthu akukhala masiku angapo osadya pa polisi ndi pamene pa upeza zoti akuphunzitsidwa gas kukhalanso osadya ndithu zinachita kutengera mabungwe ngati Civil Society Network komanso mabungwe ama human rights ngati the Ikonia Council of Churches na amazakamba zona kuti Diaspora Global Networks after ataona nkhanza zimene anthu amakumana nazo kumeneko ndameneno amabweretsa chakudya kumeneko chifukwa anthu amayesesa kuti mwina a UN atapanga intervene ndi mmene situation inafikira paja magayi amene achina machi anachita mpaka na kulondola ku
apolisi komweko kambato kumakachita zinthu zosakhala bwino timaonanso mmene zimakhalira anthu okuwidwa kutani kosi polisi imaoneka kuti imatenga gawo kwambiri pamene zinthu zimakhalira. Kenako tinaona kuti apolisi kuphatikizanso ndi Home Affairs yakumeneko South Africa ndamene amakhala akupanga ma verifications kuona kuti anthu amene ali legit kukhala ku dziko limene la South Africa. Nde tinaona kuti ambiri ndithu anali ndi zikalata zowavomereza ndi awiri okha amene anaoneka kuti anali mavoto. Tinaonanso mafuta chake amene zimakhalira chani. Take showers and stuff like that. They're going to come back. That is why you can see a few of them, but there are hundreds of them that are here. There are hundreds of them that are here. It's just that some of them went to look for a place to take a shower, to clean up, and then come here. Oh, bahamba. Hey, batweli pass. Bayahamba my friend. Oh, bo malume bo bashana bethu. Oh, bahamba. Hambe kahle. Bye bye. Poweto kwake ndi pamene timazaona kuti a Foreign National Forums komwenso diplomatic networks kuphatikiza pamenepo mabungwe amene anapushanso kwambiri makamaka pa nkhani ya specific diaspora documentation ndi amene anapanga arrange za mayendedwe kumeneko komanso nakapeza malo kumene anayika ma temporary shelter komabe ngakhale amayika ma temporary safe zone amene tinaona kuti municipal authority amakaniza kuti no sakhale ma displacement camp amene ndi amene nkhani zake zimayendera ambiri ndithu takhate kudzitsata bwino chifukwa nzika za dziko limene la South Africa sakuyankhula bwino sakumachita bwino amachita ngati kuti mwinaso nzika zawo sizili maiko ena. Pano mwinaso chimene chimavuta kwambiri ndi umboli kamtundu kamazuluka amaoneka kuti umboliso ndi umene unachuluka kwambiri chifukwa ngakhale anthu amene amasogolera magulu amene amavigilantes achina Jacinta Zuma ndi anzawo ena ndi ena achina Ngizwe Mchunu apart from kuti no amaoneka kuti andale ena akaenda amene makhala kupanga sponsor chifukwa tinaonanso zimene zinachitika ndi Zandile panopa paja after kupanga resign anakakhala wandale wina. So zikuvuta kwambiri kuti munthu olokhale ndi national ID aziko mena South Africa paja anthu ena kanafika kalekale kuziko mena South Africa nkumapanga operate ma business yanapeza zoti kaya mwina akwatira ka kupanga zichani mpaka nanokhala ndi access ya ma national ID koma sizi kumachitika motero anthu akakupeza akuchita chipongwe kwambiri angukukayikira kona zoti munthu uyu akone ngati swaka ziko limene South Africa even atakhala zona kuti anabadwera kumweko komano ma parents yako ndauti ndochokera maiko ena zimakhala mavuto kwambiri tikumana zinthu zake amene zimakhalira Durban CBD mashopu akhala kwa nthawi itali asakupanga operate khale zozoli enaso amakhala akuvutika tinaona anthu amene amakhalira kumeneko zosachita bwino. Atondo anaweza kuti aberedwa ena ndaja amakhala kuchita zionesero ena tinaona ena sinaone ya anthu amene amapanga zionesero kuti afuna bungwe omenyera maufulu anthu kuti no awathandizire kuti angotulukiratu kuziko kumene South Africa kutengera nkhanzaso zimene anthu akumanaso kumeneko. Of course madera amene sanavute kwenikweni ndi kuti ndachina Cape Town komabe magaya amene watinaona kuti Jacinta Zuma anapitatu kumeneko Cape Town kapanga mobilize ma demonstrations komano tinaona kuti anthu amene anali kumeneko anali ochepa kwambiri komanso apolisi akumeneko anachita zosiyana ndi mmene zimakhalira madera ena chifukwa anali chitetezo ndithu pamene anthu amene amapanga zionesero zimenezo. Because I'm saying to all of us here, we can blame the police there, we can blame the government over there, but we are also the problem. Stop supporting their businesses. You see them laughing at you when you are coming here. They're laughing because they think we are a joke. That's how they think of us. They think of us as a joke. Because we take our money and we give it to them. They take their money, they send it to Somalia and Ethiopia. Ma authorities amayankhula kuti chani azimene timagulu timene timakhala tikuchita ambiri mwa magulu amene wandimbala timatsata bwino zimene makhala kuchita nda maja amapanga demand ya 5 million rand akuti ma donation achakudya takati ndi anzawo anezake timazitsata bwino. So chipani cha ANC nkhulapo nkhani zimene zitali tingonakonso zimene yankhula kana kuti nkhani as the ANC is that when it comes to issues of immigration and undocumented foreigners, the rule of law and the rule of law must dictate what must actually happen. People cannot take the law into their own hands and render us into a banana republic. The state must intervene.
chabwino tamva zimene anayankhula makosana amenewa amaoneka kuti ali dial-sided. Chimodzimodzinso mtsogoleri wa dziko limene South Africa Cyril Ramaphosa nawonso amaoneka kuti ali dial-sided, amazayankhula ngati zoopseza magayi amenewa kupanga zionetsero zimenezi. Komanso mbali nayi amaoneka kuti kuseriko akupanganso sapoti anthu amenewa. Kaso tikuona mafuta jemene zinthu zake zikukhalira zomwe zinapangisa zona kuti kukhale ma reactions osiyanasiyana kuchokanso ku maiko osiyanasiyana. Tinaona kuti Ghana zinthu zake anaitenga nkhani imene mwa serious kwambiri paja anakafikisa ku bungwe la SADC komanso African Union. Kuchoka pamenepo ku Nigeria nakonso ndekuti ndaja amachenjeza dziko la South Africa kuti achitanso zionetsero ngati imene anachitira mbuyo moja kupeza zoti anaononga mashopo a dziko limene la South Africa ngati Shoprite, achina MTN ndi zina zotero, achina DStv zinaonongedwa nthawi imeneyo. Ndi magayi amenewa manena zona kuti achitanso chimodzimodzi kulangatu nzika za dziko la South Africa makamaka kumbali ya mabizinesi. Komanso maseneta kumeneko nawonso amakhala akuyankhula zoopseza kuti abwezera pa chipongwe china chonse chimene chingachitike kwa nzika zake. Funso nkumati kodi ku Malawi ma authorities akuchitapo chani? Ayi ndithu makosana ngati tinatsatira bwino kuti kuyambira pa 22 May chaka chimene cha 2026 kufikatu dzulo pa 24 May chaka chimene cha 2026 kunalito mkumano ku dziko limene la South Africa umachitika chaku Kruger National Park. Mkumano umenewu amautchula zonena kuti SADC Foreign Ministers Retreat. Kumeneko kunali ma agendas osiyanasiyana amene makambirana akuti kunali kukambirana zokhuza ndi global economic shocks, supply chain disruptions, zamagesi ndi chitetezo. Ndi pa nkhani zimenezo naona kuti nduna ya Foreign Affairs ku Malawi a George Chaponda anayankhulatu mokwiya kwambiri kufuna kufotokozeredwa bwinobwino zimene dziko limene la South Africa likuchita makamaka kuchitiratu nkhanza maiko ena. Mpaka nano tinaona kuti nduna ya International Relations and Cooperation ku dziko limene la South Africa mwe dzina lawo ndi Ronald Lamola yankhulapo pa nkhani imeneyi makamaka pamene amayankhula zokhuzana nawo ndi nkhanza zimene nzika za maiko ena zikumana nazo ku dziko limene la South Africa. Ndi ndoneko zimene anayankhula kenako kuti malizeni nkhani. Some of the SADC foreign ministers have raised the issue with me, particularly Malawi, who were affected mostly of their citizens. And we continued to assure them that as the South African government, we condemn any form of attack against foreign nationals. It is in terms of our law, only the police can enforce the law. Only law enforcement like border management, responsible for migration, labor inspectors are the ones that are supposed to enforce the law. And any private citizen doing so is doing illegal. Ndithu tamva pamenepo zimene akuyankhula makamaka kufotokozera kuti a George Chaponda anafunisisa atadziwa amene zikukhalira kuti iwo akuchitapo chani. Afotokozanso zimene akuchita magayi amenewa mano zinthu zake ndi zosapereka chilimbikitso kwenikweni. Ndifeke taona nzika za maiko ena atachina Ghana paja dzulo anali ndithu ofesi yawo ya Ghana Embassy kumeneno akufuna zonena kuti anthu okwana 800 anyamuke kumabwerera ku dziko la kwawo pamene wakha oyambirira kuchoka pamenepo ndikuti ena akhalanso akubwerera kuthawa nkhanza zimene zikuchitika ku dziko limene la South Africa. So ngati ku Malawi tikumaona ndithu kuti anthu ambiri ena akumangonyamuka voluntary kubwerera kumodzi. Tengeranso ndi data imene ma authorities akhala akuyankhula kuti nzika zochuluka zikubwerera. Komanso tikuonanso kuti ena akubweranso ku dziko limene la South Africa. Tinaona kuti recently kunagwidwanso basi ijayo imene inanyamula nzikaso zochuluka zimene zimabwera ku dziko la South Africa. So nkhani zake tikudziwa bwino kuti chifukwa choti kulibe ma opportunities okwanira bwinobwino ku Malawi, chifukwa anthu timakhala tikubwera kuti mwina kuzasaka nsipo obiriwira kumanonso. Is so unfortunate kuti abweranso ku dziko limeneli zomwe tikumana nazo ndi zimenezi zosakhala bwino. Paja ndi pa 3 June tiyende mosamala, tikhale mosamala, tionetsetsenso kuti tikusamala na wina ndi nzake. Ngati Malawi nzathu wakumana ndi chipongwe china chake pamene wakumana ndi vuto lina lake tithamangirane kuthandizana. Komanso tiziwitse ma authorities kuti athe kutithandizira. Ngati maganizo alipo fotokozani comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu.